Casablanca en 2 minutes, c'est parti. Je commence au lever du soleil sur la corniche, mes chaussures saupoudrées de sel marin, regardant les vagues s'écraser contre la digue comme si elles avaient un rendez-vous. La mosquée Hassan II sort de l'Atlantique comme un navire, son minaret fendant le ciel, me rappelant que les villes peuvent prier et s'agiter en même temps. Je bois un thé à la menthe qui a le goût d'un bouton de réinitialisation. La ville s'éveille. Les klaxons retentissent, les scooters zigzaguent, et je bouge, de larges boulevards de l'époque française, des palmiers bruissants dans la brise. Au marché central, mandarines, poissons argentés, pyramides d'épices. Je montre du doigt, il sourit, un sandwich apparaît, calamar croustillant, un filet de citron, disparu en 3 bouchées. L'heure dorée transforme la ville en bronze. Un match improvisé commence dans une rue qui devient un terrain, qui devient une foule. Quelqu'un me passe le ballon. Je rate. On rit. Le soleil glisse dans l'Atlantique et les lumières de la mosquée s'allument, vertes et patientes. La nuit a le goût du cumin et du charbon de bois. Sécurité. Fais attention à la circulation en traversant. Garde tes objets de valeur en sécurité dans les foules et hydrate-toi. Je goûte Casablanca en 2 minutes. Premier arrêt, un verre de thé à la menthe si sucré qu'il réinitialise mon matin. La vapeur sent les nouveaux départs. Chariot de rue, sardines grésillantes. Un homme hoche la tête, les retourne, les sale, c'est fait. Je mange debout, le soleil sur mon visage, le citron sur mes doigts. Le marché est une véritable symphonie de saveurs. Des pyramides de paprika, du cumin qui s'accroche à ton pull, des olives qui passent du vert au noir de jais. Je prends un bocadillo, œufs, thon, harissa, préparé en 20 secondes, dévoré en 10. Le déjeuner prend des airs de bord de mer. Une dorade grillée, la peau croustillante, avec une chermoula qui donne l'impression que l'océan a appris à chanter. Le pain encore chaud, l'huile d'olive comme un rayon de soleil liquide. Je nettoie l'assiette parce que les bonnes manières peuvent attendre. L'heure du café. Petit verre, grand espresso, théâtre de rue. Toute la ville est une parade. Costumes, baskets, grand-mères avec un style plus affûté que le mien. Une boulangerie m'attire par l'odeur. Chez Bakia collante de miel, cornes de gazelle friables et fleuries. Je jure que je n'en prends qu'une. Je ne le fais pas. L'après-midi, je pars à la recherche d'une cuisine familiale. Couscous du vendredi, la vapeur s'élevant comme un sermon, 7 légumes, agneau tendre, une constellation de pois chiches. Quelqu'un me tend une cuillère de zalouk, aubergine fumée, et j'arrête de parler en plein milieu d'une phrase. Coucher de soleil sur la corniche, un ciel couleur barbe à papa. Je prends une bissara, une soupe épaisse de fèves, un filet d'huile d'olive, une pincée de paprika. C'est un réconfort que l'on peut tenir. La musique monte. Gnawa, rencontre house. Les enfants dansent, les pères applaudissent, les inconnus hochent la tête comme de vieux amis. Casablanca ne te demande pas si tu as faim. Elle suppose que tu l'aies et te nourrit jusqu'à ce que tu sois honnête. 2 minutes, 10 repas, 0 regret. Apporte ta curiosité et des pantalons extensibles. Sécurité. Respecte les sites religieux. Habille-toi modestement dans les lieux saints et utilise des taxis agréés la nuit. Casablanca. C'est des couches. Je commence à la mosquée Hassan II, où l'architecture et l'océan dialoguent. Pierre, eau, lumière. C'est plus qu'un monument. C'est le battement de cœur de la ville. Marche vers l'intérieur des terres et le tempo change. Boulevard Mohamed V. Ligne Art déco. Colonnade, un passé esquissé dans le béton. Casablanca a grandi vite. Mondial avant que le global ne soit un cliché. Tu le sens dans le quadrillage, les cafés, le mélange des langues. L'ancienne Médina se courbe comme un point d'interrogation. Des étals où le cuivre scintille,
Des tailleurs coussent dans les portes, des enfants courent après un ballon qui ne cesse de déjouer le temps. Tu passes de l'histoire à un tramway qui ronronne vers des tours de verre. Au port, les grues se déplacent comme des géants patients. Cette ville travaille, navires, poissons, fret. Et pourtant le coucher de soleil peint tout avec générosité. Les mouettes se disputent, personne ne gagne. La culture ici n'est pas figée dans un cadre. Elle bouge. Les rythmes gnawa s'envolent. L'art de rue fleurit sous les ponts. La mode tisse la tradition avec deux mains. Dans une rue latérale, un disquaire fait tourner de l'oud à côté de beats lo-fi, prouvant que les catégories n'ont toujours été que des suggestions. La nourriture relie les points. Un tagine citronné, une pâtisserie française, un café noir, 3 pages de livres différents, mais d'une certaine manière, la même histoire. Les gens dessinent la carte. Un chauffeur de taxi modifie mon itinéraire avec un sourire. Une styliste me montre un atelier où les tapis deviennent des podiums. Un pêcheur m'apprend la patience, puis rit quand j'échoue. La nuit tombe et la ville ne s'éteint pas. Elle se transforme. Les toits brillent, les conversations s'allongent. L'Atlantique inspire, and